Pamiarsa, kawéntenan samas talian diri wisatawan domestik ngranjing Bali salami Lebaran warsané mangkin kauningin nincap 6% saihang sareng warsané lintang. Kepala Dispar Bali Cok Bagus Pemayun ring Denpasar anutin data pergerakan krama sané medal ngranjing Bali daweg 24 Maret kantos 8 April. Pangrauh wisatawan saking samian genah ngranjing Bali kantos samas talian diri, sané nyihnayang wénten panincapan langkungan 6% kunjungan Lebaran warsané mangkin, saihang sareng warsa 2024. Dispar Bali mastikayang Bali nénten sepi kunjungan, santukan wisatawan asing kantun rauh tur nincapang wilangan wisatawan domestik daweg pangawit April. Utawi risampun Idul Fitri, wisdom sané rauh ka Bali akéhan saking Jawi, napi malih sampun wénten tol, napi malih wénten rencana Pemda Jawa Timur pacang wéntenin kapal cepat Banyuwangi Denpasar antuk ngwantu usaha pariwisata. Salami Lebaran warsané mangkin, sué galah tamu nginep sawatara 3 kantos 4 rahina, antuk prabéa katahnyané 500 kantos ayuta rahina. Asosiasi General Manager Hotel nguningayang okupansi kamar kantos 70%. Wilangan inucap kakantenang ageng yadiastun penyokong utamannyané saking wisatawan asing, nénten ja domestik. Iya, setelah Nyepi, setelah Nyepi. Karena mereka kemarin kan masih melaksanakan dulu Lebarannya sendiri, kalau yang melaksanakan Lebaran. Kalau yang belum juga sekaligus, ya, liburan panjang ini digunakan untuk datang ke Bali. Tapi berarti pergerakannya meningkat tuh baru setelah Nyepi? Setelah Nyepi. Mulai ada pergerakan, tetapi sebelum Nyepi yang wisatawan mancanegara, saya kan dapat lihat ke sana, ke bandara, ramai sekali. Bali Post nguningayang.